Hulanda a bai hopi bon. Nos tabata tin diferente reunionnan ku nos por a partisipá den dje. Nos a topa tur e parlamentarionan nobo, i foral e voorzitter ku tabata esun di komunikashon relashon den Reino, pa wak ku nos por drecha esaki. Anto bo por wak ku kasi ful e reunion a bai over di kon nos ta bai drecha i fortifiká e relashon den Reino. Entonces bo ta wak ku mas i mas si bo a wak tambe ora nos tabata na Hulanda ku ainda e konfiansa ei no t'ei. Tin kosnan ku mester wòrdu repará. Kon Hulanda a trata komo e islanan den temporada di covid, bo ta wak ku e relashon ei tin ku drecha bèk, pero tambe deskonfiansa ku ta ta tin den nos finansianan públiko. Ministersnan di ambos, di Kòrsou i e parlamentarionan di Sint Maarten ku si a vosiferá nan mes, a vosiferá nan mes ku hopi rèspèt i na final ora nos ta dialogá ku otro, nan mes ta splika kon nan ta komprondé pasobra nan mes a haña kwijtschelding, dus nan sa kiko e diferensia ta, kiko e finansiasnan ta hasi, pero pa nos ta kouteloso den kon nos ta bai verwoord e Rijkswet. Dus no tabata tin nada konsiderashon, nan a hasi hopi buya aki despues di nan presentashon, despues preguntanan ku señor Vrolijk a hasi na Hulanda. Pero despues di esei el a asta makomprendé bisa ku minister Geoffrey a sali ku hopi miedu, minister Geoffrey a keda tot aan de luch, pasobra e tabata tin un luch despues di Rijksministerraad. Nos tur a sinta papia afó ku tur e otro parlamentarionan, ku tur e ministernan ku tabata tin den sala. Anto ku mas skucha nan, nan tur promé ku nan a kuminsá nan vosifrá nan mes hopi kouteloso, nan a bisa ku tur rèspèt i aya nan a kaba tambe bisa nos ta koleganan den Reino. A na febrüari awor ki ta bai tin EPCO aki na Aruba, dus yera bo por wak tambe ki relashonnan.